a new sponsor. Yay! Yeah, so without further ado, we do the beautiful ladies in the house introduce themselves. So we're gonna start with you, Michelle. Hi, Michelle. Hello. Bom dia. Dank je voor tudo nos hour. Super excited to get into the topic. Ja, meu nome é Michelle Avery, met mama de mucha mulher de 5 anos, Demi Joy. E, yeah, can't wait. Awesome. Anto, nós temos também Atene. Hello, Atene. Atene not new to Sincerely Carolina. Actually, no. You are not. Ako minta outra banda de Mike. Mas biya ko sa din na, pero I'm going to spot it. it's always good for a change of perspective. E amita ang mama de dos Yuchi. Yeah. No baby mas, nós temos que começar a realizar isso aí. Muito mulher de 9 anos, Riverland, e me tem Jax, que está 6 anos. Me tá kinang pa sobre Carolina, basically, ons minha coffee date, and kinami por a haki in the just here we are. Nós vai have conversations that we probably would have, pero como você está escutando nós. Sounds like fun. Yes. But to this one good tuning in, then ang auto work and to portalo na by por follow the whole conversation. Do not worry. Por walk back riba YouTube e Facebook di Cool FM e YouTube di Sincerely Carolina. Of si buta bisa episode so nami hope interessante pero min not in tempo weekend ki do not worry. Por walk back anytime riba YouTube e Facebook e riba jamars po hayele riba po favorite podcasting platform whether it is Spotify or Apple Podcasts. So do not worry if you do not catch the whole thing. All right, so back to school. Antomita sinti ko turhena ding different approaches, which is obvious, right? Nosa diferente hena so you might have different approaches to como te preparar para saki. Yes, ita lo que ta si conos turta makes the world go around, right? Right? Exactly. But it's it's a bunch of little people who are going to school, one teacher, who think could deal with a bunch of little people and they're adults. And I appreciate teacher this panapasensya for real. On a day-to-day basis. Das parang enjoy ng vacation. You right? deserve being it. fully energized. Many teachers, they're not just in class giving class, nanda echt go of vooral de mi experienza ko juffrouw ko meeting. Shout out to juf Marcia. Echt the best teacher pas over ela go beyond just giving classes. Eta echt tima so mucho nang anto pa full ora nan di school eta constant app wa contact ko mucho nang. Dus she's amazing. Dus is met echt apreciata met die hobby juffrouw nang of de nam trabalho ko na nota gis only at school, it goes beyond school. Mita compartilhe opiniões e basically nata duna parte di na mes. Dus once nata den classroom nata nata parte dus di meio também dus mita echt apreciar isso. Nata wake men parte di família eigenlijk dus kon nata confia de vrouw of meneer. Depende de que caso, pero Sim, so viene visto não tem ducha vida, não tra metade dia. They deserve it. They don't. Espero não tem ducha vida, mas só they deserve right? it. Yeah, mita bisa there are times onde ko mita rethink my life choices. As we all, as all of us do. Anto mita wonder when could I have been a teacher? Anto después me pensa de quanto worlds what I could deal with. Anto, you know, y'all know me. Yeah. I probably could not have been a teacher. I mean, but I would need to teach adults, but already bisa ko miti ko deal ko lang. And that's it. No extra. Actually, mita wabo but adil hope mo ko mucho na vorar ora di bo camp ke ko True. Mita kere eta dis Limited time and amount, you know? E That's quando different. Sí, pues a mí ta ako wagbo. Sí, portando com mucha, pero sí, Yeah. mita wagbo, botinha paciência e. Sí, e Paciência mita is wabo keyword. mata dil ko bo sobrina Ashley dus I love it. Dus to be able to stories mita mo hard emojis. True. If my boss is listening, I am not planning to quit to go be a teacher. That is not what I am saying. That is not what I am saying. But I still would like to think kumita hobi young this. You know, I do think of the possibilities. Pero
ora ko mi pensa riba lokal ko bas kami bisa, right? Bas ting hobby bong ervaring ko a school ko bas yun ata ding ang teachers lang ko na ahaya anto bita kere ko meskos ko bas ting hobby parents ko ting ervaring aki throughout the years ko teachers lang ko to make a difference in their life, right? Their life como parents, their life di ng you ko ta hasi e proceso ding mundo aki ko ta so fast paced anto everybody's busy anto everybody's trying to right make it work ta sila mas fácil but you also hear ko other people portanto ta satisfied com teacher vooral si boting man voorbeeld yung teacher ko ta exceptional kiko ta ding boss opinion the things ko sita ding bomang pa you don't know the new teacher, right? But tingo by hope ko ita as exceptional as the last one pero mita generally kere ku proceso your relationship no matter kung great persona tadi sumes also has a lot to do with kiko parents to put in and to key communication I bond but tambe to build in that process, right? 100%, yes. Kiko ta porta things that come to mind ko bosta pensa riba vooral ang escolar novo anto you want to start with a bang anto bakya purba from the get-go basta tiung bond also knowing your kids ko basta portating different personalities anto boting ko por explicasay tambe what they need in certain times kung mo por communicate this in effective ways anto purba di crea also a space ko teachers sa sinti ko boso tambe to safe space to talk to if they have questions. First of all, ting hobby pergunta bahasi das mita burbando di dissect. I know, it's always loaded. Pero meeting ko awari ba shout out na juffrouw pero mitami ko bisa mitami mi favorite teachers ko ta juffrouw Kira Schatschalk I juffrouw Raideling Odiber I aceite ko mino po bisa coadinanta miho pero diz ko den minha experiência ko UTA na by super bom dus nanta sinha conhecer boyu amita querer também ng personality dus nanta meet each other there pero se mane etan een fase ko eigenlijk nos tem como mane grief ko nos tem ko laga vrouw by anto by walking nos by kumisa kune e esse tá bom também pa nanta sinha nos na último dia ko nanta sinha nanta war informar kiko ta baita e paso anto ko kwaje vrouw na po expert of meneer na nos kol ta mission suyo tama dabei e esse ka mane miuchi Jax essa ka meta mane je vrouw Jazz anto botava full so na ta light up meta mane je vrouw Jazz no eta mane ai mami ja, me querer também des prome ko bohinga boyu nung school botasi bo research também, no? A mim vooral me toa kiko tanang curriculum, kiko tanang vision na school. E research has also shown ko nota hobi hena te querer te school kung school te zita right e building kiko pero it's actually the teachers e maior nan também des kung hinka bota dinge edukasyon community around it that make a difference is imi tari para na school una nos yun ang tami ta bay ko mayor na ta hopi involved ando mita mak me ko famia nandimi konosin nandimi na yun ang school ta they're not the parents not ask merit ko local amit acostumbrado DJ ando bota ahwa kung big difference there também yung experience di lo que pegou bota vista explicando bei voor revolente da een school anterior e me da compreender pa via de COVID reasons nós não mag 31 parents não mag beyond the gates right pero nunca me nota tem a comunicação que a vrouw para me tende update sempre me tá essa depois que rapport bem cas com que me por eu dele para next pero quando nós está hora que acaba nós tem pointers mane this and that ando ya but comes a work on it dus pano no ko bata pera tempo pero to ko por ya bota on the right path ka bem desde hora te hora ko ponto ta riba papel correcto sim e ma menciono algo importante Misha parent involvement abo misa ki school boso yun ang tabay obviously e mita sinti tame ko eta echt mane un requisito mita sinti ko riba kaya mes as an or mita escucho otro parents ng papia parents ng kuta druk por example
En daarmee te say, toevallig mijn heeft zo daarmee tot bij school. Dus we say, she's a very busy person, pero verwachting kom mayor aan te involved, dat hoop ik duidelijk daarmee. En toch, if your kid is gonna go to that school, verwachting tak op de show up, ik op dat mane participate. I participate in different ways. Are but by volunteer you da school ko algo. Basta fe mucho nating projects dan ko go a little beyond mane school hours. En toch leesmoeder en zo bijvoorbeeld. Correct. En ba mensen involved. En toen mi sa ko ting mas school lang naruwa ko ting programs like that, pero ting hobby school lang ko no ting programs like that, right? I kiko te motivo, I'm not about to dissect that of basta imply ko misa kung pa fix that, I don't. But reality is ko botawak verschil si ding a bond ko to get created and to kung involved theory parents that ding everyday decisions panang you pero tami kung escola tabay sigi evolve anto mita kere ko misha algo biso importante ta imitamente escuchele ting differente factoren porque kung yan ta kisong school it might be proximity, right? It's cerca de mi casa of cerca de mi trabaho, which makes it easy for transportation purposes, by all means to say a valid reason. Otro porta ideology di school, right? Will be a religious, o naruba nos in school lang kuta religious, non-religious, anteriori bota siya based on that. Of pasobra, sa kita school ko, amabay, mi mayor abay, mi familia abay, right? Think different reasons pa kiko hen ta school of maneba bisa no school ta bonita ta nobo gebouw ta nobo it's in itself somehow for some people can man ko mane me it's a good school so de un gebouw nobo pero mi nota escucha suficiente ko even within no manena na ruwa bijvoorbeeld maioria di na skolan ta skolan di skolan jay batin DPS at jay batin otro stichting na manena SPCOA por ejemplo iba tinha sunang mas chiquito tame pero mi nota escucha gente ta bisa mita kisa skol aqui bambisa di skola mes paso berana ta skola in anting manena ng main curriculum pero cada school ng hoofd in ng team to get to work on their actual programs. At também não escuto suficiente gente de bisa basta wow, mas sinta ko nang anto den processo de schrijven mucho, mas actually by has un tour of un aya problema, vai un tour para me haya sa com a escola to function, kiko ta ng values e verdade, tanto nas whole regras, see if it matches my home values of was use of personality because I also think that's very important, right? But yung you ko po recognize some type of personality and to bosa acaba ko ito ba clash ka skole pa sobra ko so personality and to skole it's not gonna work anto mita wonder si bosa ting any idea why that might be ko hande nota maybe think that much about it about a little details lang aid yung school manipula bisa no by what vision and mission and to programs Bosa sí así na leo mi no llega pa by walk mission and vision dice pero etabay mas tanto también unda bota biba dus etabay man yung automatis route qua school polokis e también mi tengo bisa lo que me ta encanta ko makumisawak pari school nanta bezig ta the initiative di hasi man yung garden kain sí they formen na Princesa Mari imam bezema escucha minus a city mas I would really love to know na kuminselem so kuminabira man voorbeeld pa man un proyecto grande ato what in school starting which is really nice na e mainta po des man orin baha mi yo mi po des kana bay kunin ito en ado akong bonita to costa man ito man un flora and fauna vibe man ito serene des ito man sí adoraya great plan de focus ribe con eu sobra tem mucho they're not academically driven basta tem ata creativo tem ata ding planta mata and we need them and we need them and you know basta tem ata bisa na boting cozinha boting ler boting halboni boting algo timbre sure pero tanten ko ito lo que individual desea de así for the rest ando boting ko mane sende emotor ni de mucho tambe se tambe hobby importante se hobby great ko escola anta focus aworiba is econi ko ting mas component teórico como parent vou por visa a me quer para me youth exposed na the outdoors, right? Anto ko eta comprende portare no to gusto mata and that's okay too. Pero me concept the outdoors in nature tata mas tanto Montessori pero me te senti mas escola kumisa ripara ko that's the route algo importante yes so it can be incorporated right me se tu manang como voorbeeld anto
start small. Mane, Correcto. Dus ito ba Sí. it will bloom eventually. So, mi pensa, ja, por ahora kita laat, obviously, tour inscriven na pausa, etc. Sí, sí. Pero these are things pa po think about, tanto even, en otro laat pa po sa kiko si bo skolta by hasi, right? Of si kiko bo skolta about. So, si bo YouTube yan skol nobo or not, porta sinanting website, misa ko na tour skol ting website, pero sinanting website, check it out, reach out. Sim, mi kena bisa mi pudi kung mita sinti kumita basta lax ainda ta kunos ting app, class support app, which in acaba promeko ba even think about something, acaba ba tayo for un relato Sim. up to date, Yes, so update, sim, eu correcto. ribono di bai cansa e frau tampouco, mane mita comprende mane bosa nada. Porta no chiar 30 mensajes de vakantie. Exactly, di Correcto. differente parents, differente personalities and characters. Ik wil zeggen, met haar heb ik great, ja. Die moet bij een man plezier, anto en je vrouw, dus naam, has je hoop ik duidelijk. Bozo mag trouwen, bozo groupchat, maar je vrouw nooit dat adem. Dus mayor mesra take the lead. Dus oké, se bozo tem pergunta, whatever, met haar geef door naar Marci, a cena. Dus is het dan met haar great, no? Sí, Dus sí. a trove não sabia back na com involved e mayor nan taco, algo hoop importante. Dus Sí. E que vos como maior não decidir que esse é algo que vos está quer, vos que vos está sente que tota maneira uma necessidade para tini, então que maioria classe tiene, seguramente. então Sí, the sí, teacher tú. doesn't have to be in it. I mean, Yeah, você como maior you can talk to each other, você? Sí. Dus, Sim, por algo, se tem algo going on, então, dus, bota get up to date, porta malubida ko esse man que tem viring, muito na mesa vim piscina blau, nada começa a mandar reminder, oh, thank God, para mim como sale eficaz, right? No, corre rush, a tu cambia. Pues así también, no te lo que mucho riegas con pero mami, This was your responsibility. why am I different today con my other classmates? That is so funny. Sí. But it's important, right? Sí. So, kiko ta kosan ko, voorbeeld ng ko boso por experience, boso mention ako, boso tinha class important di hopi information e riba. Sí. Kiko ta information ko porta boso na ni pensa riba ko bosta haya, anto bosta pensa, wow, mita spera, maybe most schools do, maybe not, pero ko bosta spera que sa kita standard ko tour school ta haya como information. Como información, no sé, pero varia di lo cual, class también, ajá, sí. pero lo cual gewoon in het algemeen, lo cual echt trekt me aan die school, aki man plezier ta kon anti maatschappelijk werkzaam, no sé si es toerschool ting is No. Die dus- school antigo share. Dus dan ting essay plus dan ting very strict rule about eating healthy tambe. That's Dus- it. I love it. Ja. Was dat ja met een treat surprise day me ko so lunchbox, maar mandé ko cornflakes. Gewoon in zo. Aha. Even bisa. Demi, dat is niet gezond, hè? Meneer. Pero met hij is great, So yes. funny, So aha. para ito make em mayor nang aware tame sa indeed we can make better choices for our children. Dus is in te kono ko ma echt gusta anto. Ante mucho não te pick up on it. Paso bem Yes. para Jax não te come. Mas tu não fruta bem não te worry. Pero once ela bisa mami que aqui me também Okay. Basta biar sama comprei ali, corre vai. Ante que não, e frau ta corte uma maneira, desse ta wax e frau com eta comer, anto eta maneira assim Sim. né, dus Encourage, me não supose corte chiquito, me supose corte de mitad, anto pues scoop it out. Ah, So that's okay, got assim it. na tem uma maneira para comer que obviously. E me gusta também com nanta echt promote para ler boekje. So para Okay. Aruba tem uma cultura Sim. com Nós não gostamos de ler. Nós não ler boekje, então nós não talanta, nós não tampouco tá cena ler boekje. Dus assim também a motivar minha cultura noite me ler boekje para mim com nós dormir. Dus assim também Sim. me erg gusta. E outra coisa que era é também que bijvoorbeeld kikolo ta nice initiative para outra escola por kasi ta mane newsletter send out mane misako também per kwartaal is it? Kuno sa hay mane Sim, moppy moppy, kubo aha. po by online anto hay mane updates what's going Die on. full school. Sí, what's Okay. going on. E também torja luna maior não por bem, nanti Ah, um sim. opening, Okay. dus full mane meeting que escola riba plain, então não tá assim mane oração, então portamos muito assim ai, of ela ganha prêmio para dilante, então você na po show off ng medals or trophies. Na, Sí. is it a leuk? Ito mane ayaw ko na to look forward to. Anto maior não por join wak também, Sim. dus is het leuk, nanta canta, dus is het também toch great. Because it gives a sense of community pa sobra, I mean, zit een basisschool bijvoorbeeld, is je moet je ta start en to kerina ng pature 6 ay nanta 6 ay. Sí. It's a for a child that is a huge chunk of their life. Sí. Basta? I remember back then the money I It's everything. I want to grow up and now yes. Sí.
I want to go back. Exactly. Oh. Adulting is not fun. Pero anyways. But it's necessary. Sì, dus Right. we keren alle na het echt een community die bo school kong involved in major nanta anto kong teachers nang kong dedican nanta tambe. It's not just teaching, it's more than that. Sì. Dus ik denk dat het important. E misa for a fact também ku misa ta mane un tiki timbia porta kailat anto mi yona kapat mane mami no sta lat mi mane hold on bosa mane bosa belta pati shetori 45 que men é seita lat você tá prome ku shetori 40 Se você porta do serra vai trepar. all right bosa então mi tá ele ku mane asta não tô a mi no tingo bisa okay bas Sim. kaira bo gente Bah. bang nos tingo vai não tá klar from the get go tá mi timbia hata So, essa da coisa que não sim na school, right? Nita E não bem com ele, pero me te querer também it's a sense of que a pessoa não sente que não belong to this community, que não echt sente eta manena não quer que é malo. Aha, você que bem, mas me não quer offend my school, of my teacher, mom, você? Então, bita hayan se ita algo hobby bonito se bopa foster in a kid, right? Dor kuna nota mane nota kuna ta sinti mal about it, pero nata aware kuma ne isa kita voorbeeld. Dus na kerta ina bij voor panapo hunga unja 5 minuten promeku school kuma isa Sim. kunang friends. And it's probably sobre ito não ng te sentir disiplina. safe, e não te Sim. sentir que tá um lugar que não quer vai, Sim, então que sim. não tá contente para vai. Sim. Então, Isso é muito importante. sim, right? I mean, sempre uma vez que se muito não tá feel weird about a place or a person, and to see a place at a school, you really need to take that serious. Sim. Because you spend a lot of time at school. So se muito te sente incomfortável para tour ora nem tour dia, anto ko echt nog bij, anto echt nog te gusta, eta coisa para have a conversation, anto portai tem te maken com outro muito na de classe of outro muito na de school, pero portata é cultura de escola of cultura de teacher e também. Correcto. Então, agora eu vou mencionar algo assim, como tá interessante, vou mencionar personalities, right? Kids also have personalities. The whole Então, spectrum. sim, então, me dá sinti como né, tem hora nós pensa tem muito não só pensa que não supposed to just para adapt to people, então que não tá me tem personality, então bara mas chiquito não tá ainda é também molding, pero once que você vira tique mais grande, na direita derde, vai arriba, está começa a vir mais clear. Então sei que realmente que some personalities not necessarily ideal com outro. Pero se você tem teacher que porta a personality A e a personality de mucha, não necessariamente é um ideal match, it still needs to work. Esse I will ku mitahay na me se embrace their personality, there's no mister bisa na ko na me se act certain way, nanting ko Yes. siya kung nanta by work me. Dus esse é bonita ku kung e frauta bem dinhe ora, so essa conhecer muito não, mas com a me conhecer por tai outro muito que tá in question comigo, mas sim, me conhecer me full pero. Me não sa com outro muito tá e ora nan é dynamics aí. Dus e frauta chega na solução by voorbeeld ku se tem algo passa porta mio no awake e maneira e nos meses escuta também perception de outro muito então para não talk through e aceita hope nice para aku mene mi yuchta to hope shy quieto e a umari para que começa a defender isso mesmo né ora mucha bisa algo porta nota bully but eta bisa algo mini and você mane mucha kuna tá Sim, tá que gusta joke. joke eta esse teco e eta bem com comebacks me mane girl wow, feisty but I love it e toch mane e des wanneer sige papi mane nada passa that's great Está muito pesado, Sim. pero é importante, right? Sim, me querer botinho o papel hobby com eu também. So tem momento não como te dinheiro então de me to condensar algo então oh my god. I swear me not sim com aqui. This is not me. Yeah, não sei pero botigo admirar que tá para su mês também sim, pero não sei ter rekening daarmee com nanta bezig tá como te bisa challenging of they're still growing. Sim, So nanta ensinando. bezig tá siando como para reagir, como tem momento não que esta situação não que tá isso mesmo dentro eu não sei ainda então é fazer de uma maneira não bom, sabe? Pero se é importante eu para depois você hala atrás, papi como eu e você vai assim, não? Me quero bo voice bo mesmo, pero tem melhor maneira para fazer assim. pero depende também quem tá considerar é no bom
Dus dat dan met in bia bijvoorbeeld True. met our parents ta mani forçando vai comida ando met our porta mi uno ta muito comfortable. Sì, corretto. Basta meetingu admitame ta se pero di bara botin ko laga boy mes mani feel safe ko mani vai Corretto. porta brasa of comida Sì. eta queda na je com Sì, eta. me tauta tinha sei, no, posso não Sì, só guardar vergüenza, ma ne chimici. Sì, botinho bem do nenhum sonho, botinho. Pero a mim to feel awkward doing that. So why am I doing this to my child? Exactly. So Eta quando conosco assim along the way. Sì, dus het un process. Sì. Anto mi kira neba mencionar, right? E teacher hobby biaha ta mak ng may ding hobby differente scenarios, dynamics, Yes. school parents might not. Anto henda ta kada hende, right? Meskos bagay bisa mucho nata nan vai queda passa for a long time. I mean, nós como adults ainda tá passando por new situations que we need to figure out how to react to. Menos, pero kids are going through it constantly. Anto essa parte de growth. Anto kung nang maneho to bisa, no? Nang brain vai seeing react, e momento whatever comes, ita a reaction. Sì. Anto reta passa, anto esse tame por causa que these are all people. Anto teachers tame por dating na mesong norms and values kiko anang ta pensa ta mane basta ang beskof of kiko nang ta pensa ta respectful behavior of kiko nang ta pensa ta bong no bong. So ora ko bata come into 30 children, 20 something children. Cultura being din na mesong households. Ko nanta am responsável den Gusto oro ko nang ta na beurt pa mani waki pausa. Anto tin teachers. Supervising. Aha. Anto tin teachers lang ko mani nang echt no ta gusto oro teacher eta supervise playtime pa sobra ko I guess a teacher eating mass rules about I don't know certain forms of play or whatever. Anto ture sa kinang umucha tame ta going through. Nós como adulto ta compreender que ta logis, right? Different personalities, whatever. Pero umucha no ta compreender se tame ta going through with okay, di kong mi teacher awe portato di que mas malbase of mane di kong a teacher ta grita sina hopi of basta di kong mi teacher nobo portana bindi un teacher ko no ta grita portata tin other forms of yama atención. Anto portata ta un teacher nobo ko su forma di yama atención di class ta his system. And then it's new. Portata by causa ko you tame yung new reaction. So, hello, what is this? I don't know, right? So how do you like talk to that about that? Como se yun ang sabing ka po sa tumani kaya di portang teacher, portang no nang mesmo teacher pero portang otro teacher of algo? No por Te ainda me bate na palo. Ah, that is so nice. though. Basta siya itambe ora mi puntre refer ko ba na escola we? That's it. I'm gonna need more than bom Sí, para visa ajá. quando vai indo, pero Ajá. obviously bom is buscar mais tactics para wak kung ito bay uit sumes ando después bay vor mita puntre okay des kung kaya bahong gawin di nang conversation ta flow e ora mita escucha mane kiko ta going on e te ainda me pobisa des ito bay indo bom. Esse me tomar meio com eu não de minha pareja. Não tô mais grande. Então, quando vai, bom. E você assim, nada. Sim, é nada, sabe? Você vai escolher mais assim, nada. Great. Pamanemi sa quanto ora, right? Suspicious. Should we be concerned? Pero sei por passa, right? Anto, mita hari pa sobra mita sinti Ashley minha sobrinha tipo de you know her and you know her too. It tem personality ko like I feel like she could like make friends with a rock if she would have to. I used to think ko ami por hase say anto eri Ashley assim ami ko no eigenlijk por hase say like I have boundaries but Ashley ta gewoon ita And I love that about you. So say na sa bira friends. Right? So may tatopi siya temple anto Carolina. I was on a mission. Such a nice girl. I was on a mission. We are going to be friends. Yes. Whether I like it or not, but I like it and I Thank love goodness. I mean, we're closing in on almost 2 decades, so I would hope so. it. We should celebrate soon. Pero basta batawa kasi ato das mita
mitahaya ko, no ko mitahaya ko oro outra mocha, mi sobrina mais grande, por exemplo, ora todo bis wanneer ja tahaya mi fruto fresco. Met ko ko super personality, tambe ta hopi mas gevoelig pa porta mood swings and stuff like that. So it's not that I didn't take her serious, but mi ta comprende ko it might just be her perception, and then we just talk about it. Maybe basta? it's the delivery, kung iya fruta, bisa importa iya fruta que me nema. Aha, correcto. Anto yeri, basta eta no ko mi ta tome menos serio, pero nos para just talk a little bit about, basta? Yeah, different teachers, vooral ora ko nanta by school grande, right? Switch A hoy biab, so ripoto by mak me mane differente teachers, anto Moral, teachers neta by mak may diferente mucho. Aha, dek dia, anto portama ainda na iega din bombes, anto si bota unje laatste lesuren nang. Sí. Ja, want bij haya teacher di mainta, basta? Pero anto you talk about it. Pero bijvoorbeeld als je ora de besami kom in haya om je vrouw te mane min of het fresco of algo met echt wonder. Sí, pero también la serie. Sí, met de film and it would take a lot. Pa mane Cynthia about, basta? Anto, partata just besami mane et haya ko, por ejemplo, she would complain about certain teachers in playground. Dus not as su teachers, pero et haya ko certain teachers, por ejemplo, ta grita hopi. Sendo ko eno dating teachers ko, portan nunca eno dating teacher ko ta echt grita hopi. Yeah. And then we talk about that, right? Ku, there are different ways of mane llamando atención, anto ku, yeah, teen teachers ta, of people ku say ta un forma panang mane assert. I don't know. Mijn experience mi awak bijvoorbeeld mi chiquito, je had kleuters, dus je moet je niet te over aan te bezig te wak kon aan te reageren contra dus otro mucho na inanta gusta hunga in ese de coco ting otro mucho ta tu me manen tiki bruto e otro não gusta bruto a mim un dia bruto não dus sí é facioso de enviar mita ora mi manda mi eu escolho mita mane mita espera você mane mi no haya mane un llamado of algo sí e mi dan aí leuk bijvoorbeeld enviar bij busca mio anto otro mucho bise algo anto mi conoce mio lava ne bise algo back pero je vrouw dat je vrouw pak je op ponen tu dos delante otro y para talk it out dus mané de combo no podíamos muchas of llama cualquier gente así na y como te la que muchas sinti anto Mari para ko hasta comigo esse eta wa que se pasa era un poco no te ve así dus eta ta siempre super otro mucho ta así con él y también mané sí me te quiere eta wherever you go, se na escola, trabalho, bota by high com diferente caráter, tem bonota by gusta mes, tem bota by love, pero essa é parte great eigenlijk om te gaan com na escola mucha, maak me tu receber, pero essa cena também compartilhar com certa gente. Correto. Não te bisa com juffrouw que grita, ok, sigue grita, pero você por essa comunicar esse comi, esse acaba um skill, ou na minha comunicar esse com minha mama, então a mama também escolhe papi, você meu tá tem um caráter assim, na porta no scream, or você talk it out, of tá mais suave. Dus toen ik kon niet met een experience panang, om dan aan te develop skills samen met haar. Dus met de keren, it's not a good thing, but it helps them in the process of life. Sí, no, definitely. Sí, anto, ja, met de keren tambe door sempre me se senti open pa maior, dan tambe por veel manier safe pa por bijna je vrouw pa papi connect, zijn ora kos no bij bom. No, sí, a mí sí te sientes very welcome to ora comigo contra algo, anto je vrouw ta happy to explain whatever, dus sí. I mean, no po bisa mane experiência como que da mane desaponta. E me dá muito importante, anto again, it's part of life. Maniba mencionar porta tem coisas que tinha mais com delivery, anto personalities are different. Obviously, me deu aqui para Jaxi River, e tem complete different personalities, pero anto bita wak botame como to communicate com nang is different. But that's recognizing that. Atenea se chama actually, so me tocar Jax também. Não, é super bom, mas Jax com BMX. Ela começa com 2, 3 anos. 3 anos, Então me tocar e vídeo não com etabula, com os by durante o mês, mas Atenea com onde meu coração queda. Não, mas sim, onde bahaya durf de hinka Jax ding de porta, aqui bonota mané medo, então a bisa no me ta juist me quer se a minha de no don't instill fear. Então se mais o great. Se tá algo com me which voice de boa tá de minha cabeça sempre por mim ser com Demi, então
deporte é algo muito importante para o you, é amazing, Essencial. mas sim de cultura muito mais de um deporte. Então, tu consegues com David também, agora David quer dizer algo, mas ok, no, don't instill fear, don't instill pressure, mas maneira de ser algo great como assim a divo, quero just dizer assim. Você admirar como Jack está, even com River como está lanta não. Sim, e através com different personalities, com River com Jack, me lagi é assim lo que eta sinti, pero com River si me se motivated or com mais shy or laid back and yeah, you need to check in more. Sim. Pero você say, right? Anto, porta teachers também na fora na comissamento, porta na no conhecer muito na ainda. Anto, me te sinti que tem hora agora você precisa say também, como bijvoorbeeld, mas eu também, okay, schooljaar novo, wat we hebben een punt, anto, aqui has best misschien. Anto, tem hora muito pressure. Sim, anto tem hora muito nang best looks different for different children, right? Definitely. Mucho subes portata 9 pero outro mucho subes portata 6. Anto no te siso de ti bijvoorbeeld rekening que super bom pero portata Juist. of it's at the other way around this Correcto. Anto and it's okay. And it's okay. Anto iri eta basta it's balancing that out. Anto me ta pensa portata tambe maior no mesting miedo di maybe also have those conversations school teachers from the beginning. Of course teachers to wake punto na di anterior que sei nang pero portanto tem vergonha para bisa você hey you just it's a hobby quieto and stuff just check in com ele puntre se la compreende você puntre se eta cara aqui com nossa spreca fala assim na a David pensa there is so much strength in that para sobre bonota vai guarda até hora que você tá todo um tempo para mim com teacher sim eu conhecer seu estudante não sim eu conhecer tu estudante não anto maneira para mencionar porta by then e acaba bota ding rapporta ding anto porta eri bota have the first conversation anto bota mane no para mim eu is mister para check in com ele mais você é quieto verdade das bom mas Andrea about porta que tá hasi mane mala mucho forever pero please check in com ele anto ku those conversations maybe are important to be had too, right? This is what my child needs from you. Mane ameti bijvoorbeeld Revlen drinken school ki eigenlijk dus fresh, dus ela drinken de classroom onde ture muito aan die kleuter te derde. Ta inangava. A combiba junto, right? Dus het mane the odd one out. Dus aí vooral que tá shy. Dus me dat echt me dat medo de ir para again. Dus pero outra vez se tá parte vida. Dus pa com me dat once ma conhecer teacher de me mane okay. Dus eigenlijk maar bij tranquilo e contento. E eu Freud também eigenlijk tá super me aí que na Aruba, dus het também tá se queira se tá e me será assim a conhecer muito não também, dus é da também processo com an dos tá em newbie, pero me tenho bisa com revelant na gewoon blossom, dus mane het echt keda na mang die e vrouw ku tamane het is un ko tamane encourage nang panang speak up dus manita mas quando zelfvertrouwen dus maar para ku e vrouw aqui é ajuda o prevenir que sei e me decidi também mane e vrouw não ao em dia of e vrouw não novo tá mas mane there nan sobre tempo de mim nos tempo tá o mais ou hierarchy dus sim a mim manda botem escuta local a mim bisa pero agora aqui é mais ou unia dus everyone is on the same line and the same da higher grade sobre I'm so against that sim e bijvoorbeeld se tem algo going on je vrouw tá contra essa banda para mim until I get from that to dissect kiko tá onde lo que me se pack up, vamos poner assim, né? Dura muito no respeito, right? Quando tá metendo mesmo emotions e quando tá metendo opinions, anto whether they're right or not, to say even not a point, but they might have basta opinion anto insights que tá valuable para teachers nang para sinanang por basta si adjustments que tá necessário para elas of escolar of para dynamics que tá at play in the classroom outside of the classroom das me te querer inderdaad me chama também tá que sei e me te querer também que basta positive de coisa maneira social media and stuff like that tá que teachers são formação de uma forma hobby fácil para também stay up to date and to learn new things and mita wake teachers sang kuta spend time online and teacher pages or whatever
Donata generally share ko sang di ba ni otro teachers sang di local o fafo. Da support outro sim. Aha, e assim na nanta siya tambe ba ni, oh wow, mi nunca na pensa di paka pong sitwasyon assim na. To, I don't know, for that teacher it seemed to work, let me try it out. And they do and maybe it works. Portanto, da work na context, pero if ako nanta durf un tiki mas, di sali di basta this is how we do it, anto amita manda, whatever, e bang try out trends or whatever, Basta assumir by vorbe si tu teachers na di tal school sinta junto by já sabra, basta. Mane, embora whatever, just take time. And to talk about porta caso que passa dentro é classe, portanto não por ti mane opinião com porta por by outro of outro perspective. Des porta aceita também tá falta algo community for sure. E aceita algo tem escola não tinele, e tem escola não com não tinele, tem escola não tinele de informal way, então tem escola não tinele de informal ways. Último presentation que nós temos para teachers de fundação, shout out to you, Frau Rolin, que tá dentro do vestir. Ela menciona isso como voorbeeld que not enough schools têm momento onde que porta se assim também bambisa grupo de vrouwen bambisa toeres as classes staan se tu school chiquito porta você vrouwen die 50 coisas for teachers die 50 coisas man sinta junto essa situação como está going through bosa makme algo similar então even if they didn't sinta junto com cada ng knowledge tabay doon na oportunidade para wak coisas de diferente perspectiva. Então, tem actual maneira como bahasa sa akin, and tem pointers online. Ito echt resource ko portanto não está no make enough use of. Maioria de nós está ding nos social bubbles, right? Nós tem either nos friends group chat, então but a true situation in there. Então, nós sa comida sinta about the koski, mita hay hobby fastioso, yara. Então, then again, we're not there to monitor pasa cultura, bem parte. Correto. Pero benefit que botini, se botar colega de mesmo escola, tá? É sei que eu vou portar se tem mais contexto de situação que está going on aí dentro. Então, me também pensa que props to the schools that do that already, então que maybe é algo que me se vai incorporated mais. Basta como parte de trabalho, de hora de trabalho mesmo, basta que botin those moments para check-in, então see what's up, right? Se tem algo que você quer bespreek com o colega, não que você não por salir fora, você não sabe como papá ainda, of it's new to you too, because you know some situations might be new to them as well. Men ik dat a lot of great when is tour school of not school actually work whatever workplace ko orbo login pa vai traha ti mane emojis and the woman kiss como the feeling ave panansa and at the end of the day atrobe panan por ti mane panabawak is a lot of awesome ding elas como está do na teens lang extracurricular class ko tava ne yama wibane kanto bota focus riba mane hoy mai nós tinha emojis ne anto pa cada host que mita ciele at the beginning of a host at the end of the host so bibi ham shang as teenagers, right? So we have to start ko mane cara mane lame mane everything's lame, right? Anto después at the end tanto mane portanto yung tiki mas emotion and sometimes a topic that on tiki heftig in some way portanto sinti in their fields. It's the energy também. Depende king tapa pian de ori either boost someone up or drain them and but mane pero me dá very important para sobre ele botar walk também. If there is a shift, quer men algo happen and that is good. Basta que exactly. Even sinante in their fields afterwards, e ora me dá assignments ko lang pa mane assim I'm sorry from an eye perspective, which is really hard. So that mane sim sorry pa so balagami city. That's wrong. I'm dancing with it. So just practice it. Ato for some of them ito by super smooth and for some of them it's really hard to say sorry, sing ko pa to other cause. I'm very important they might feel a little like irritated towards the end, but that's good too. So ma-push mo to think about something, right? Bastante light. See? All right. So flash questions, not flash questions. Pero si bozo ting algo ko bozo por bisa mayor ng hebsa, agora aqui não está kasi 12 mga 12 mga. Sí. 2, 3 mga.
3 semanas. 3 semanas, sim. Away di escola começar, dus portanto tem gente só não conta mané super trampang sempre assim foi no shopping acaba, foi no preparations e bating maior um com mané aqui 2 semanas também probably começar com esse, which is also fine, whatever works for you and your family. Aqui ko ta pari tips ang kubo sa bisa nang beyond mané shopping and si boss din tips for that too. Aqui ko ta tips ko kubo sa bisa nang pa basta ta prepared for this new school year. Well, mi usa kleuter, dus hoop ik me tenho compra, just maar tas e lunchbox. Pero se me se vai back ding mi tempo, me lo visa mane compra con hoop leuk. Okay. Dus mane motivar botar me você me tem mane perna hoop leuk, como vai usar na mi right, assim mais nice, mi notícias nang me lo conselhos, to be importante. Yeah, that's those things, I guess. Basically, de mi caso ta ku eu mo tabay shopper ko so oma, na tabay afo. Dus ja, se tabay ta nang vakansie. Dus tabay get pa kisu ko nang i mi hamburger também awet mi sa bases, dus awet também no mucho cos tampoco para e con nang leuk mane lunchbox e task kits. Sí. Pero nada mane extravagante, dus Sí, então. the basics. Sim, maar dat je gewoon mantener hoop leuk wat je daarmee hoort. Dat na school tem su pen leuk, tem su agenda. Para mim, lo que está mais preparation para mim tá el lunchbox que eu trabalho ding. Okay, assim é leuk fruta nang e como tá corta e broodje of whatever. Sim, correto. And on the more like emotional or mental side, por tato pa parents tama, right? Kiko ta ko sang ko boso bisa nang maybe as you start preparing pa a school year, but also for the new school year, kiko ta ko sang ko boso bisa importante pa ta preparape of I don't know, maybe pick up something new. You mentioned reading, say picking up like a new habit. Ja, bijvoorbeeld Duolingo ta super awesome app at download sinata Hariba app, Hariba tablet, might as well ta busy on that. And mi yochi mesmo que ta busy com alemão, das German. Oh, really? Yes. Oh, wow. Ela mandou-me algo, message, and também também kiko kita. Ora vai translate. Mi tiene by the way kinang. I will be your best friend forever and ever. I will never forget you. Oh my god. I'm not gonna cry. In German. That is so cute. I need to figure out how to say this. Ito também corda a word for bread. Mas sim assim monkey, pero coffee ta café. If I'm not mistaken. Very important. Pero sim, ito man ito leuk so nos to have that kind of conversation tayo man new language ko mi tayo Yes. ito pone ami tambi pensa mas. Ora Demi começa a ler essa me dá Jack sa gusto Duolingo app door di owl. Ito mo sa leuk dus pero no tayo ya. Pues ito poco ito siya to. No, a mí me parece importante ya esta vakantie enjoy, pero también tá toch actief ding bo academics durante vakantie, certa maneira. E por vakantie Sim, ito kung mani cleansing and vitamin D ko batayin di solo. Sim, of by arikok, sim, mata na, that's very, you know, toch queda maneira actief, queda sim com a novo e algo comida também hobby importante comida assim todo dia comigo tá à noite e tem sua maneira peluche que chama Stitch então me dá papi com Stitch então por mim que vai me dizer Stitch você me dá hobby proud com Demi a assim tal coisa eu vou poder um high five maneira assim dia nova é bom coisa fastidioso entre dia toch maneira para dizer algo positivo para dia me há uma chamada para escola sim Demi bully mucha mijn manier door die met de papi probeer ik me droppen of Demi kort leuk kort door je net op friends papi leuk si bono gusta algo bijna je vrouw remeti fair ko e mane bully ungende de mane me non sta di con met de carga e fair e assim na erg pero ja dus papi hoop ik op je nou yes and that is a good kom proud fear wat dat die nou iets die kort bisa I love you brasa na sim everyday con het hobby importante mucho também para dia assim ai braço de maior you know like
E door die fast-paced life con nostri, no? See, like everything is on schedule. Bam, Sí. pura, let's do the, what's that? Pero hug echt, het ayuda release some happy hormones. Oh, Dus, yes. very nice. Yes, right before they go Start the into day. yes. Pa mucho y pa bumis tambe, como parents. Sí, sí, sí. Y lo que vos mentioned the nature, malisa algo. Let's raise children who can name plants and animals, not celebrities and brands. Yes. Esse também me tahaya. Dus em vez de vai fill up com informação que tá nonsense, na por Yes. sim nome mata na kuting com benefits of curatives, you know. Sí, pues Sí. al día, wanneer Basta relatama basta bo environment, Sí. manin na Aruba, basta. Recimo bij merken met dat een groep die moet je en dan staat tour brands que nunca me die tienen die gin dan staat die gin quando we doen oh my And they're god proud of it. yes en we doen TikTok tem quando hobemos TikTok tá bom, tem sentido orbo que é um recipe, bota look it up, de hashtag, pero e a mí no tenía Google más me por eso de manera TikTok it TikTok pero no queda scroll, basta no show exact sí me da echt zepa informação que se não dus hoop je het papel malo de TikTok pero tem It su is beneficio exactly. Yes. se bobo use hoop consciente Yes. Ladies, thank you so much for this conversation. Aí que tempo? Sí. Ay, lo vemos ligeiro. Uno não sabe después. Ay, no. Mita quiere si mi por recap cosa ko pa sa 13 dilante ta ko so was grateful na amazing teachers lang out there. Shout out to je vrouw Rachel tambo. Deve vir ko bailas. Sim, do que Aha. nice. Mita quiere say ta algo inderdaad hoop importante. Mita quiere ko for a very long time, we did see when I was tiki disappointed in teachers. We see there is like a new wave coming in. Ko hena to content ko nang. So for those, keep it up. See, Anto, please. see, We appreciate you. See, we Yes. appreciate you. We see you, right? Mita kere tame ko sung sa tres lang to importante tama incorporating learning in everyday life. Mita kere ko say tame por you na mucho nang sinti positive about school, right? Si bota trahong kultura ko learning ta cool and fun. Say the attitude ko na by take to words No spaces. kaya burden. Sim. Yes, basta? School ta laugh of basta? School is cool. Yes, so mita kere essay tame ta un good thing ku parents por take into account. Ibig bisa parents tame if you heard something ku in some way apone bo pensa mane amin to sina. It's not that there's a right or wrong way to be or to act or to do, but we can always learn and make better choices. Dus si portavo ta super druk aan to give your child that hug maybe. See if this new school year ito something ku bo sa tour por incorporate as a new thing. Portavo sa po incorporate language learning apps basa of incorporate nighttime reading ting hopi ko sang kunos por hasi e amiti ko bisa si bisa para gusa orong aya escolar novo ta começar pa mucha esse também su start tem aya novo right pa nós bibihasa January como adulto pero pa night é momento A. When a blank slate. Yes. So use that as parents too, but create new habits and to basta positive habits and to create basta new cultures. Ding basta família, Yes. basta Ni kera basta environment. tambe ko I apologize si ma offend someone in some way with you my are fine. opinions. Pero yeah, about the delivery I will apologize pero lo que mabisa I stand Yes. behind it. Basta trobe amisa kung amita dil kumiyo na. I carry them and I live with them 24/7 so pero I would love to hear man yung feedback si yung hinating pagkikos pabisa nos po talk it through. I love man Of having course. those kind of conversations. Pa-important meeting outro perspective. En vez de manet iman yung after meeting pa tour teachers, yung after meeting pa tour parents. Lovely. Hey, sincerely, Girlina is here to disrupt the status quo a little bit. Pero sí, no está haciendo los best, but they're respectful in the delivery. Thank you so much. Paturhin ko tunin. I appreciate you for tuning Shout out to in. George, all the way from London. Thank you. Shout out to, I don't know, but everyone. Also, Shout out to Davey. we love you guys.
All right. So this was a fun episode. Me quero dank na me awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Tanto hope we have no stop pensa riba back to school, no pensa the academic perspective, but it's a moment of reflection for parents too. Dus may pensa luto leuk we create an environment of that as well. Me tabiting some back to school episodes with teachers as well. Masting Augustus, so be pending for those. Also for advanced education, pasobra me te pensa we nos pensa back to school, nos pensa riba mucho chiquito so, but advanced school is also important and requires some preparation as well. All right, I will see you again next week. Danke más na Total La Rush. Again, thank you so much. Anto, stay tuned. Was on Jason Sting si maong artista coming up. And yes. All right. Find us on YouTube, Facebook, Spotify, Apple Podcasts, whatever you listen to. Thanks so much. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues